أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته <applause> الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي Bapak Ibu jamaah solat zuhur yang kami muliakan, kami doakan semoga kita semua senantiasa dalam keadaan sehat walafiat. Allah beri kita rezeki yang penuh berkah melimpah ruah dan kemudian semoga Allah kokohkan iman istiqomah kita sampai nanti kita kembali menghadap Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kita baca satu hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang terdapat dalam kitab sahih Bukhari hadis nomor 18 yang diriwayatkan oleh sahabat Ubadah ibn Samit. Bahwasanya kata Ubadah bin Samit suatu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berada di tengah-tengah para sahabat. Lalu kemudian Nabi bersabda, apa kata Nabi? Bayuni ala Allah tushriku billahi syaa. Berbayatlah kamu kepadaku kata Nabi berjanjilah kamu kepadaku untuk tidak menyekutukan Allah dengan sesuatu apapun juga wala tasriqu dan janganlah kamu mencuri wala taznu dan janganlah kamu berzina wala taqtulu auladakum dan janganlah kamu membunuh anak-anakmu wala taktu bibuhtanin taftarunahu baina aidikum wa arjulikum dan janganlah kamu melakukan kebohongan yang kamu ada-adakan antara tangan dan kaki kamu wala ta'su fi ma'rufin dan janganlah kamu bermaksiat dalam yang ma'ruf faman wafa minkum fa ajruhu 'ala Allah siapa yang mau berbaiat yang memenuhi janjinya itu maka balasannya ada di sisi Allah Subhanahu wa taala Wa man asaba min zalika dan siapa yang melakukan melanggar baiat yang telah dibuat itu fa'uqiba fid dunya lalu kemudian dia dihukum di dunia fa huwa kafaratul lahu maka itu menjadi kafarah bagi dia wa man asaba min zalika dan siapa yang melakukan yang dilarangkan di dalam berbaikan itu summa satarahu Allah tapi kemudian Allah tutup apa yang telah dia lakukan itu fahuwa ilallah maka urusannya diserahkan kepada Allah insya'a'afa anhu jika Allah berkehendak Allah akan memaafkannya wa insya'a'aqobahu dan jika Allah berkehendak Allah akan menghukumnya Fabayaknahu ala zalik Lalu sahabat pun berbaikat kepada Nabi Bapak ibu yang dimuliakan Allah Jadi gambaran umumnya hadis ini Ketika Nabi sedang bersama para sahabat Lalu Nabi meminta agar sahabat mau berbaikat dengan beliau Apa isi baikat yang diminta oleh Nabi kepada para sahabat Janji yang diminta oleh Nabi kepada para sahabat Yang pertama jangan menyekutukan Allah dengan sesuatu apapun yang kedua jangan mencuri yang ketiga jangan berzina yang keempat jangan membunuh anak dan yang kelima jangan berbohong dan kemudian yang keenam jangan bermaksiat dalam yang ma'ruf ada enam janji yang diminta oleh Nabi kepada para sahabat Bapak Ibu yang kami muliakan enam janji ini enam bayat ini sekalipun Nabi sebutkan ketika itu secara tekstual tertuju kepada para sahabat maka pada hakikatnya bayat ini juga Nabi minta kepada kita selaku umatnya apa janji yang diminta oleh Rasulullah yang pertama agar kita tidak menyekutukan Allah dengan sesuatu apapun kenapa? kenapa? karena satu-satunya dosa yang Allah takkan ampunkan adalah dosa menyekutukan Allah. Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Satu-satunya dosa yang Allah takkan mau ampunkan adalah dosa ketika hambanya menyekutukannya. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, menyekutukan Allah secara terang-terangan mungkin bisa kita lihat ketika ada yang menyembah batu, yang menyembah berhala tapi ada syirik yang kadang-kadang secara terselubung, secara tersembunyi. Apa dianya? Ketika dalam kehidupan kita sehari-hari, ada sesuatu yang lebih kita cintai daripada Allah, itu kita bisa jatuh ke dalam lembah kesyirikan. Bahkan kadang-kadang Bapak Ibu, dalam beribadah pun kita bisa menyekutukan Allah SWT. Mana contohnya dalam beribadah kita menyekutukan Allah? Awalnya kita kan telah berjanji kepada Allah Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin Sesungguhnya salatku, segala amal ibadahku, hidupku bahkan sampai aku mati lillah Hanya semata karena Allah Tapi kadang-kadang ketika prakteknya ini yang sering melenceng dalam kehidupan kita Mana contohnya? Memang kita sudah rajin sholat tahajud Tapi tahajud yang kita lakukan bukan lagi karena Allah Tapi agar dapat naik pangkat, naik jabatan Memang kita rajin bersedekah Tapi sedekah itu tak lagi karena Allah Tapi sedekah yang kita keluarkan Korban yang kita lakukan bukan lagi karena Allah Tapi apa yang telah keluar itu Agar kembali lagi kepada kita dalam bentuk yang berlipat ganda Memang kita rajin solat duha, tapi solat duha yang kita lakukan terkadang tak lagi karena Allah, tapi agar usaha kita semakin maju, dagangan kita semakin laris, beribadah bukan lagi karena Allah, syirik syirik. Ini yang dikhawatirkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi menyekutukan Allah bisa dalam keadaan terang terangan, menyekutukan Allah terkadang dalam keadaan terselubung. Ketika kita ternyata mencintai lebih takut kita kepada atasan kita daripada takut kepada Allah Subhanahu wa taala, bisa jadi kita terjebak dalam lembah kesyirikan. Lebih mendahulukan kehendak atasan daripada kehendak Allah Subhanahu wa taala. Makanya Nabi peringatkan, "Berjanjilah kamu," kata Nabi, "jangan menyekutukan Allah dengan sesuatu apapun." Yang kedua kata Nabi wala tasriqu janganlah kamu mencuri. Kenapa? Karena mencuri itu dapat merugikan orang lain sehingga di dalam Al-Qur'an dikatakan as-sariqu was-sariqatu as-sariqu was-sariqatu faqata'u aydiyahuma. Maling laki-laki dan maling perempuan maka dipotong kedua tangannya. Itu syariat Islam. Kalau diberlakukan di negeri kita ini Bapak Ibu dimuliakan Allah, saya yakin Hakul yakin yang namanya koruptor itu akan hilang dari negeri kita. Kenapa? Karena orang pasti takut tangannya dipotong. Dipotong. Hari ini orang tak takut untuk maling, tak takut untuk mencuri itu kenapa? Karena terkadang terkesan kita lihat hukumannya terlalu dan teramat sangat ringan sekali. Bahkan kadang-kadang ramai di media sosial kita lihat ada orang mencuri, ada koruptor ketika sudah masuk penjara bukannya dia dipersulit kehidupannya di dalam penjara tapi terkadang dia mendapatkan kenikmatan di fasilitas yang banyak bahkan kemarin sempat kita lihat penjaranya itu ruang tahanannya itu ada AC nya kasurnya empuk lengkap dengan TV yang dengan layar lebarnya dengan kulkasnya dengan segala fasilitas yang ada makanya orang tak takut Makanya, saya tengok di ada meme-meme di Facebook itu mengatakan kalau di Saudi dulu ada orang yang maling akan dipotong tangannya, tapi kalau di negeri kita ada orang yang maling bukan tangannya yang dipotong, tapi justru masa tahanannya yang dipotong. Bahkan, kadang-kadang dapat pula dia. fasilitas untuk jalan-jalan ke berbagai tempat. Wallahiyazubillah orang tak takut jadinya. Jangan kamu mencuri kata Nabi. Yang ketiga kata Nabi Nabi meminta kepada para sahabat wala taznu janganlah kamu berzina. Kadang-kadang di tempat kita ketika didapati orang berzina kemudian dia langsung dinikahkan. Apakah dengan dinikahkan gugur dosanya? Banyak orang beranggapan seperti itu. Ada orang berzina lalu dinikahkan kemudian gugur dosanya. Tidak gugurnya dosa itu dengan apa? bit taubah dengan dia ber bertobat dilarang zina oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena Al-Qur'an menegaskan azania tu wazani fajlidu kullu wahidin min atajalda pezina perempuan dan pezina laki-laki maka didera dia sebanyak 100 kali itu kalau sama-sama belum menikah Tapi kalau sudah dua-duanya berzina, tapi padahal mereka telah menikah, mereka derasa sebagaimana? Mereka dihukum dan dirajam sampai sampai mati. Makanya Bapak Ibu dimuliakan Allah. Saya memperhatikan ada beberapa di dalam syariat orang yang halal darahnya. Siapa saja dalam syariat orang yang halal darahnya? Yang pertama orang yang membunuh dengan sengaja itu halal darahnya dalam syariat. Yang kedua, orang yang halal darahnya yaitu orang yang mendatangi sesama jenisnya. Yang ketiga, orang yang halal dalam halal darahnya dalam syariat yaitu orang yang murtad dari agama. Yang keempat, orang yang eh berarti yang yang pertama, orang yang halal darahnya, orang yang membunuh, yang kedua orang yang berzina padahal telah menikah dan yang ketiga orang yang mendatangi sesama jenisnya dan yang keempat orang yang murtad keluar dari agama yang pertama Bapak Ibu dimuliakan Allah orang yang membunuh orang yang murtad dua poin pertama membunuh dan murtad kemudian orang yang mendatangi sesama jenis orang yang berzina padahal dia telah menikah dua yang terakhir ini dari yang saya lihat benar-benar tidak ada rahmat Allah di situ Tapi bagi orang yang membunuh masih ada rahmat Allah. Apa makna apa maksud di balik ada tidaknya rahmat Allah? Yang pertama, orang yang membunuh masih ada rahmat Allah. Ketika dia dieksekusi mati, maka rahmat Allah berlaku. Di mana rahmat Allah, dia mesti dibaik-baikkan penyembelihannya mesti dia kalaupun dia ditebas lehernya ditebas dengan pedang yang tajam sekali tebasan kemudian putus dia mati sehingga dia tidak merasakan sakit yang lama itu yang saya maksud rahman Allah ada di situ tapi bagi dosa yang dilakukan oleh apa yang ada antara pusat dan lutut Orang yang berzina padahal telah menikah Kemudian orang yang mendatangi sesama jenisnya Benar-benar tidak -benar ada rahmat Allah di situ Kok tidak ada rahmat Allah di situ? Kita tengok Orang yang Orang yang telah menikah pada dan kemudian dia masih berzina rahmat Allah tidak ada di situ kok tidak ada gambarannya seperti apa dia dirajam dia dikubur separuh badannya kemudian dilempar dia beramai-ramai boleh dengan mengambil batu yang besar kemudian dihempaskan ke kepalanya pecah kepalanya dengan sekali hempasan dia mati boleh tidak boleh tidak boleh dengan batu yang terlalu besar tidak juga boleh dengan batu yang terlalu kecil sepuluh lemparan dia kalau dia tidak mati lanjutkan sampai dia mati itu yang saya maksud tidak ada rahmat Allah di situ dia merasakan sakit yang amat sangat lama sehingga di dalam kisah Ma'iz bin Malik itu dalam satu riwayat kita baca ketika Ma'iz bin Malik itu dikubur dia separuh badannya mulai dilempar oleh para sahabat saking dia tak tahan maka kemudian dia berusaha kabur dari rajam yang telah ditetapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka kata nabi janganlah kamu berzina kemudian kata nabi wala taqtulu auladakum janganlah kamu membunuh anak-anakmu kenapa karena ini adalah perbuatan jahiliyah ternyata zaman berubah musim berganti kadang-kadang perangai umat manusia masih itu-itu saja zaman berubah musim berganti tergadang perangai umat manusia masih itu-itu saja maksudnya apa kita tengok gambarannya dulu di zaman nabi lut ada orang yang mendatangi sesama jenisnya hari ini ada orang yang mendatangi sesama jenisnya banyak bahkan berita yang kita tengok dua minggu yang lalu mungkin masuk juga di WhatsApp atau di Facebook, Instagram Bapak Ibu kita baca 59 pasang LGBT di tempat kita ini. Betapa tidak negeri kita ini serang sekarang ini memang diserang habis-habisan oleh fenomena menjamurnya LGBT. Zaman berubah, musim berganti. Dulu di zaman Rasulullah, orang-orang jahiliyah kalau ada anak perempuan lahir, maka akan dikubur hidup-hidup. Tapi hari ini kadang-kadang kita tengok Bapak Ibu, lebih kejam lagi. Belum lagi anak lahir ke dunia, tapi sudah diaborsi. Betapa kejamnya orang, hari ini. Tapi makanya Nabi jauh-jauh hari sudah mengatakan wala taqutilu auladakum, janganlah kamu bunuh anakmu. Terkadang Bapak Ibu mohon maaf, manusia ini lebih ganas daripada serigala. Mungkin kita belum pernah melihat serigala yang memangsa anaknya. Belum ada kita melihat serigala yang memakan anaknya. Belum kita melihat ada burung elang yang kemudian mematuk-matuk telurnya, memangsa telurnya. Tapi kok ada manusia yang mau membunuh anaknya. Bahkan belum lahir ke dunia, di alam rahim saja sudah dibunuhnya. Kejamnya manusia. Dan kemudian kata Nabi, janganlah kamu melakukan kebohongan. Ingat, satu kebohongan akan ditutup dengan kebohongan yang lainnya. Maka disitulah orang kalau sudah terbiasa berbohong, maka dia akan menutupnya dengan kebohongan, kebohongan, kebohongan. Pada akhirnya Bapak Ibu dimuliakan Allah. Bohong ajalah selalu dia dalam kehidupannya. Kemudian kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siapa yang mau berbaikat tidak membunuh dia, tidak berzina dia, tidak mencuri dia Dia tahan tangannya dari itu semua Dia akan mendapatkan pahala dari Allah SWT Tapi siapa yang melanggar bayat itu Lalu dia dihukum di dunia itu sebagai kafarah bagi dirinya. Mohon maaf Bapak Ibu. Allah itu zat yang Maha Sayang. Bukti Allah sayang kepada seorang manusia apabila ada seorang manusia melakukan kesalahan, biasanya ditutup oleh Allah. Orang kalau berzina sekali ditutup aib zinanya oleh Allah dia berzina dua kali lagi ditutup aibnya oleh Allah supaya apa dia bertobat kepada Allah tapi kadang-kadang orang kedapatan berzina orang kedapatan mencuri itu biasanya perbuatan itu tidak lagi dilakukan sekali dua kali berapa kali berkali-kali sudah kenapa Allah tampakkan benci Allah kepada dia enggak Allah tampakkan supaya dia juga mau bertobat kepada Allah subhanahu wa ta'ala siapa yang melakukan itu lalu kemudian dia ditutup aibnya oleh Allah kalau Allah berkehendak Allah akan mengampunkannya dan sebaliknya kalau Allah berkehendak Allah bisa menghukumnya. Maka oleh karenanya Bapak Ibu dimuliakan Allah, sekali lagi baiat ini diminta oleh Nabi kepada para sahabat, maka sesungguhnya baiat ini juga Nabi minta kepada kita sebagai umatnya dan intinya baiat-baiat ini isinya berupa larangan demi larangan dan pada akhirnya kita bermohon kepada Allah, semoga Allah berikan kita kekuatan untuk menjauhkan semua apa yang dilarangkan. Kita bisa menghindari diri kita dari menyekutukan Allah. kita bisa menghindarkan diri kita dari mencuri kita bisa menjauhkan diri kita dari perbuatan zina dan perbuatan-perbuatan yang haram lainnya sehingga dengan itu selamat kita di dunia bahagia kita di akhirat Allah kumpulkan kita semua dalam surganya dan mulia amin ya rabbal alamin wabillahi taufiq wal wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh